Tua kong sak ding la pen ka nu i phuah hi in ah, Sune Me a cih la hi in ah, a thak siset maw. Drum tum ding in ah Khaita na na zawn ing in ah. Video kong zaih kawm ding hi ung. Video kong zaih kawm nung in ah na nuihsak hiuhiau le uh cin maw. En, la ka sak ma teci themkhat hong pang ning in ah. Nidang a ka neu a kipat kei pen tagah hi in ah, ka nu ka pa kikhen in ah, ka pa pen 2001 a hong sihsan maw. Tua in ka nu in ah tua zawh a sawt lo a hong taisan in, pa kan lam khawng a zinsan in ah haksatna tawh. Tua leh zingsang ka tho ciang ka nu om nawn lo. Ciang ko ka cih ding thei lo in ah kap ngeingai ka u tawh. Ka nih uh a kap in ah. Tua leh inntekte in ah pi sam in ka pi in ah hong kem maw, innpi ah hong ciahpih in. Tua dan teng tawh khangto in ah, Sunday school pongman kah in gamtatna hoih ci mai ni. Gamtatna hoih in ah, a hoih mahmah kisa lel e. In tua teng tawh nidang teh ka nu tawh omkhawm kik in ah, ka nu tawh omkhawm kik tak ciang ah aman gospel khawng paipih, saklam khawng ah Manipur khawng, Aizawl khawng paipih in, va zui, la khawng va sa, a la phuah teng mah sappih in ah, tua teng tawh inn tung in ah, amah ka nu pen Pasian na hong sep pen tua ko ka tan 9, ka tan 11 khawng ciang ah hong piangthak in ah, tua pan a Pasian hong nang sep in kei in ah paipaina zui ni. In kei ciang ah pen ka gamtat hoih e. Gamtat hoih in ah zu khawng la dawn lo. A iang aman pen dawn kiaukiau thei e maw. In evangelist pai in Pasian thu gen in nasia mahmah, mi zong piangthak ziazia ci mai ni. Thugen khawng thang a mahmah. A iang aman la khatveite gim hi ngei, ka taina cih khawng tua hi in ah, hong leisak zel in ken va lei zel cih dan e. A iang ah sim lei cih dan e maw. In ngaihsun e ken, tua leh kan i nu nang pen Pasian na sem in bang dan dawndawn nei a ci. Vangam tanna hi lo piang ci e maw. A tua leh ko e leh ko bangmah dawn lo, bangmah hi lo ci le. Tua bel Jesu gumpa na san kei le bel bangzah tan na hoih zong in ah hell gam mah hi, mate vangam tung lo ding hong ci. Tua teng tawh ngaihsunsun e, tu dong ngaihsunsun. Khatveite Pasian nasemten gamtatna thupi lo, Jesu na san leh pha zo. Mate, a iang pawlkhatte la gamtatna kisam ci. Tua kikal ah buai kei e maw. Buai kei hi in ah, tua dan teng tawh kei zong hoih kisa mahmah, a iang ah ka tan 9 khit khawng teh hoih nawn lo e maw kei zong. Hoih nawn lo. Hi kei a ne chet pen bang hiam cih leh, lawm ngaih lam maw. Zu lam khawng, za lam khawng hi lo. Zu lam, za lam bel kizo mahmah. Dawn, a iang dente dawn lo ziau cih dan e. Tep hun sung tep e, tep lo ziau cih dan. En khatvei bang, ka lawmte khat buai e. Hi tang ah, nidang ko speed huai dawn thei zel e. En, gen mai leng khai no in tai ding ci e maw. Speed huai dawn ngeingai in ah, khai pekte bang heh lo ta lai a pau lo hang ah. Hong en khol lo. En mungtuang base tum pang pai in ah, aman dawn vet lo e, bang ci leh aman pen nidang ah square khit luai ca dawn ngam lo. Ken kei dan ding a tuat e, kei pen dawn ziau in ah, a iang dawn nawn lo ziau, om thei e maw. Bang tun dawn ziau, a dawn sawk ding lei lo. Dawn pak in la, ding ciang dawn nawn lo ding e, a ci leh. A ci ci leh, tawm thei lawm bang dawn e. Hong dawn takteh, a dente ko man ta, amah man zo nai lo. Kisam lai veng aw, pai hak lai dia, ci ci. Man zo lo, tua teng tawh amah zong sang suak ci dan. A gen nopna kei pen kizo e, zu le za lam a kizo e. A iang a tua dan lawm le gualte, a kizo lo ka muh ciang lamdang sa e, kizo lo a le. Mate, tua dan khat. Hi in ah, kei a ne chet pen numei lam hi zaw, maw lawm ngaih lam hi in ah. Tan 9 khit khawng ciang ah, kei thanemna ci ni, tua teng tawh puk ci ni maw, siang gen leng in, hi tang ah zong nungak tangval om ngeingai ni in ah, kuamah kicing lo e, gentehna bang tangval nungak, a virgin teng khut lam vo ci leng, tawm mahmah ding e maw, siang gen leng. Tua hi in ah, a kisim vive, hi in ah, kimawh e maw, i kimawh tak ciang i cin lohna kithei e. Tua ciang ah ka nu in ah, Pasian nasemte kiang khawng paipih in ah, bang a le tua lai a siate khat om vo, nupi teng tawh thungente maw. A teng paipih in ah, hong revival pih ziahziah kei lah lau lua e maw, bang ci kei a le ci, hak giam kam in en kei. Le tawmnate amah hong kai mang, sawn mang in ah, tua hong lampih mang in ah, a tawpnate, zum nawn lo in ah, amau tawh kibang a lam thei maw, lam thei in ah, tang pan a suahtakna ngah. In tua teng hi in ah, ka nuntakna pen tua dan, ka khialh mahmah hang in ah, Pasian in hong taisan lo, hong maisak den, hong lamsang den, ama lam hong kai den, ama lam hong zang den. Hi bel hi mah maw, i mawh hang hong ngai lua. A iang kei ngaihsutna pen tua ci hong ngai hi inah bang hang en i nuntakna khel lo ding mate. I lawm ngaihte khat i ngaih ciang a thu kimang lo hi maw, a thu kimang hi lo maw leh mate. Tua dan ci e, tua hi ciangah Jesu i ngaih leh Jesu thu mang ding inah amah dih dana gamta ding hi lo maw cih khat mate. Tua gamtatna khat pen, gamtatna tawh vangam i tun loh ding hang inah, gamtatna i it i ngaihpa i ngaih tak leh amah dih dana i gamtat ding i nuntak ding mate. Tua khat cih khat. Teci pang nuam inah lungdam ei leh. မာခဲ့တဲ့ အဖြစ်တွေကြောင့် ယနေ့တိုင် လူပုံလယ်မှာ မျက်နှာငယ် ရင်နာစွာရဲ့ ချိန်မင်းက ငိုယိုသံတွေနဲ့ ချီးမွမ်းသီချင်းတွေဆို ခြားနားတဲ့ ဘဝတွေကြောင့် ယနေ့တိုင် လူတွေဝိုင်းဝန်းကဲ့ရဲ့လေ ရင်နာစွာနဲ့ ဖေးမက နာကျင်နေသူကို နှစ်သိမ့်ဖေးမသူ အဖဘုရားရဲ့ ကောင်းမြတ်ခြင်းကို ဆိုနေမဲ့ ချီးမွမ်းသီချင်းတွေနဲ့ မိုင်မာခဲ့သမျှ အဖြစ်တွေလည်း ခွင့်လွှတ်ရင်းနဲ့ ကျွန်တော်ကို မဆာကူညီနေ အဖဘုရားရဲ့ ကောင်းမြတ်ခြင်းကို ဆိုနေမဲ့ ချီးမွမ်းသီချင်းတွေနဲ့ မိုင်မာခဲ့သမျှ အဖြစ်တွေလည်း ခွင့်လွှတ်ရင်းနဲ့ ကျွန်တော်ကို မဆာကူညီနေ အောင်မြင်တဲ့ နေ့တွေကြောင့် ဘဝမှာ အချိန်မခိုင် စံတော်ဝါ လျှောက်လာစေ